Head televaatajad! Eestis elab 121 erinevat rahvust. Täna on siia Salme kultuurikeskusesse rahvuste päevale kogunenud osad neist. Lähme vaatame, mis neid ühendab. Urve, mis ühendab neid rahvusi, kes täna siia Salme kultuurikeskusesse rahvuste päevale on kokku tulnud? Eestimaa. Need inimesed on olinud oma lastele ise endile kodumaaks Eestimaa ja mul on selle üle väga hea meel. Natalia, teie olete Mordvast pärit. Rääkige, mida see Mordva rahvus endast kujutab? Mordvamaal on kaks rahvust, ertsalased ja mukšalased. Meid on 1 miljon. Mis eristab Mordva rahvust teistest siia kokku tulnud rahvustest? Mille poolest te olete erilised? Ma arvan, et ikka keele ja kultuuri poolest erilised ja me oleme metsa inimesed, sest me kõik Erse ja Mokša külad asuvad metsa lähedal. Oleme looduse rahvused, ma arvan. Ma vaatan, et teil on nii uhked rahvariided, et nii uhkeid rahvariideid vist ei ole kellelgi teisel rahvusel. Teate, võib-olla jaa, sellepärast meie Chuvashi rahva riietuse traditsioonid aastaid säilinud. Mina olen alumjooksu tšuvašlane ja minu seljas praegu selline kleit, mida kanti 100 aasta tagasi minu vana isa õde. Kuulge, Iraida, kuidas te nii hästi eesti keelt oskate? Teate, minul on väga palju sõpru eestikeelsed ja siis ei tea, kuidas ta tuli, aga kui mina tulin Eestis elama, siis kogu aeg kuulasin keelt, ta tuletas meelde minu tšuvashi keelt, aga spetsiaalselt ei ole õppinud, ta kuidagi moodi ise tuli. Mis moodi peaks üks tšuvashlane või marilane või aser siin ennast tundma? Ilma selleta, et tal oleks mingigi kompleks, et teda siin ei väärtustata. Ma väga tahaksin, et ta tunneks ennast hästi. Ja selge on see, et alati, kui sa oled vähemusrahvus teisel maal, siis on väga raske tunda ennast, et sa oled nii-öelda täieõiguslik selle riigi kodanik. Kuigi tegelikult ei oled, sul on kodakondsus ja puha. See, et meil on nii palju erinevaid rahvusi, see on ju meie kõigi rikkus, sest neil on erinev kultuur, tavad ja nad rikastavad meie ühiskonda ka. Ja samal ajal me peame mõistma, et nad on kõik Eesti maalased. Nemad aitavad samamoodi Eestit üles ehitada nagu igaüks meist. Te olete hingelt tšuvashlane, aga teie kodumaa on Eesti. Põhimõtteliselt võib nii öelda, kuna minu poeg sündis Eestis ja ta juba praegu sõjaväes ja võib ütelda nii, et mina muidugi kogu aeg tahan kodumaal olla, aga see ei ole võimalik, aga siin mina elan rahulikult ja leidsin endale veel üks kodumaa.